Srang salni simi salnwini bagwi TTAADC Council Bhavan-o chengwi rijakha TTAADC ni budget adhibeshon. Srang salni budget adhibeshon-o 2024-25 bisini bebagwi 14,454 crore 26 lakh 53,000 budget no twiwi sawi khna rwkha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Srang salni simi TTAADC ni Council Bhavan-o salnwini bagwi National Anthem rwchabwi chengwi rijakha TTAADC ni budget adhibeshon. A salo swngmung tei phirokmung rwlaikha TTAADC ni joto ojamarok. Abo hai kheno srang salni budget adhibeshon-o 2024 tei 2025 bisini bebagwi 14,454 crore 26 lakh 53,000 budget no twiwi sawi khna rwkha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Tipaidol chini culture tei tradition chini rwchanai musuinai borokno promote khainani bagwi chwng Tipa Idol rok khailaikha. Chini borokno zone wise workshop rok khaiwi chini rwchap kwrwngrokno chwng tobokha, sinilaikha. Anini Industries Department ni hoite Skill Development Training, Handicraft ni zone wise chwng borokno khairokha 110 jona beneficiary. Bahai kheno sport ni nirok jotono sai mano, chwng football competition khairogwi 8 June ni hoiteno chwng borokno football competition khairogwi sport o bo chwng encourage rwnani bagwi chini jubok rokno chatok kha je sport bai bo borokni career swnai mano, omo hai khe chwng sport sector o bo khaikha. Chini Khumpui Academy no chwng upgradation khaikha. Panchta jaga o Khumpui Academy annex khaikha. Office bo haino chwng Deputy PO office chwng Khumjung no khainani bagwi apatoto siddhanto nakha. Tinta establishment khaijak, tabok ongoing process o cholai tongo. Omo hai kheno Inspector of School tabok 25ta tongmani jagao tei charta Inspector of School bo chwng creation khaikha. Chini zonal, sub zonal, chwng chini lukurokno administration jate lukurokni ganao twlangnani bagwi 12ta sub zonal chwng already complete khai paikha, zonal tinta complete khaikha thangnai bosorono. Tabuk chwng siddhanto naphikha tei Dolaino bifurcate khaiwi tei kaisa zonal khainani. Jodio tabuk physically samung chengya kho, omo hai kheno south no bo haino bifurcate khainani bagwi decision najak tongo. Chini engineering division, PWD division bai kotor chikon je lama maintenance rok je phan tongmani bai chwng khaikha. Omo hai kheno chini fisheries department chwng oro jaga fingerling 1180 beneficiary no chwng fingerling rok provide khaikha. Training rokha borokno bahai khe training rwnai omo hai rok. Hakhe omo hai teibo department wise samung chini tangkha, jodio timely phan mayani bagwi somoi mote khaimaya. TTAADC ni budget adhibeshon ni paithak phaising hasteo hunger strike khlaijak tongmani no twiwi koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi MDC Bidyut Debbarma tamo sakha khwnawi naidi lukurok. Nwng to jonojati khoroksa, hingke chini Tiprasa rok tini Maharaja baro chaya nungya khai tongo, aboni twi nini tamo phirokmung? Tinini je Bubagra hatai kotoro chaya nungya khlai tongmani, abo to Tipra Mothani program ya, abo to Tiprasa rokni bagwi program. Hingke o jaga o kuno party ni flag rok use khlaijak ya hinwi khwnao. Ang khwnamani tabuk je omtwi khlai chaya nungyawi tongwi ang thwikhe thwi thangsi tong, orono ano sokdi, orono ano phobdi hin tongmani jaga o. Ang tabuk khwnamani hinkhe Delhi nuhunjagwi thangjago, Bubagra aro kus kwrwi hin khwnao. Aboni bagwino ang tabuk se council nongkhor manba sichukya kho. Ang bisingtwi je khobor manmani hinkhe tabuk Bubagra hatai kotoro onosono kwrwi Delhi nuhunjak thango hin khwnao. Abo busubo ang tabuk bo busudo twi soito abo ang nai nai no. Hinkhe abo jeta khlaimani abo to protekta political party ba Bubagra hisabe bini projarokni bagwi bo movement khlaimani bini right tongo. O jagao CPM, Congress, BJP, Tipra Motha hiyabai joto borok thangbai khna. Jehetu aro flag se kwrwi hinkhe ba. Aboni bagwino bo je khlaimani abo soino bo khlai tongo. Abo osoi ya, o unconstitutional ba osangbidanik ya bo khlai tongo. Aboni bagwino bini khlaithai bo khlai tongo, bo raja hisabe, Tipra Mothani supremo hisabe de khlai saimiya. Bini projarokno bachirinani bagwi, constitutional right rina bagwi je khlai tongmani abo kahamno khlai tongmani nukbai bwle sara Tripura rajyoni borok. Aboni bagwino nuhunjagwi Delhi ni Home Minister song, chini Prime Minister song nuhunwi de thangka, abo ang taisa khuti naigrana, thangka hwnkhe to BJP sorkar, Bharatiya Janata Party sorkar, kunudin abo jonojatini birodhita sorkar ya, jonojatini birodhi kunudin khlaiya. Aboni bagwino ingkhipi je sanmani de ri rijakno laitesa khlai, jemon Roman script no ri rimani hahai, omtwi de wngno, hwnkhe to khub kaham kok. Aboni bagwino tabuk parliament ni election ni jorao hamya, parliament election wngthong, election yathong, hamya kuno decision BJP kendro ba kendro sorkar, rajyo sorkar nahar glak hai ang ma tongo. Hambai. Nwng khoroksa Tiprasa wngwi Bubagra je hunger strike khaimano bwswk jora tei support khai? Ang to BJP khlai tongo, jonojati hinphano ang aro thangya ta. Ang ba nogo tongo. Gaboni bisingo aro twma BJP khlainai, twma Tipra Motha khlainai, jotono borok aro thangka kai abo thang tong. Ang hingke to BJP se khlai tong kha, abo nang thang maya wng tong ble. Kintu aro bo ani kok ang sai tongo. Ang kok obono sanani muchungo, ang BJP khlaio. Hai phano ang muya awanduru pokya. Ang chakhwtwi kuthung pokya. Abono je bujinai ba bujikha, bujiya ba bujiya. Hambai jotono. Khumulwng ni simi Probir ni kokthum, Chini Khorang.